Nah, ini bapak-bapak, ambo ndak heran kalau ari gampo, tsunami, banjir. Tandonyo di nagari tu banyak urang babuek doso. Kecek urang ahli-ahli geologi, kan apa, patahan-patahan alam. Alam kurang bersahabat, cahaya tidak, apa namanya, kondisi angin tidak menentu. Ndak ado urang mangkaji sacaro agamo doh, Pak. Bacalah umat kaum Ad, ya kan, umat Nabi Su'aib. Kenapa gempa besar, angin sar-sar datang? Karena umatnya melanggar aturan Allah. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam. Semoga bapak-bapak sadonyo ibu-ibu masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itu karehlah aminnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Tapi Aia Nagari Silungkang, Kecamatan Sawahlunto. Eh, kota, eh. Kota siko, yo. Ah, iyolah sasek ambo. Agiah maaf se ambo, yo, Pak. Tapi rimbo sadonyo. Ko lah di ma awak ko, cek? Lah ko dari Kota Sawahlunto, Pak. Kiro rimbo jo baru. Ambo tadi dari Bukik Kanduang, taruih ka Sulik Aia, taruih ka Tanjuang Balik, tibo di simpang Siamang Sirambang. Iyo, iyo. Kemudian tibo di Sawahlunto, taruih ka Silungkang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito hormati basamo-samo kalau baliau datang, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Imam Katib, Bila Maulana, pagawai adat, pagawai sarak, tokoh masyarakat, ketua KAN, ketua Bamus, tamasuak ketua julo-julo. Sadonyo adolah orang yang terhormat, berkiprah di tengah masyarakat, memajukan anak bangsa ini. Amin. Teristimewa bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Baliau ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sasilungkangannyo. Kok tamakan diraso nasi, 4 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu panjang umua, sehat badan, setia suami, rumah tangga sakinah, rasaki murah, taat kepada Allah, dan terjauh dari musibah. Amin. Oh anak mudo, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Besar harapan kami kepada kalian, nak. Karena kalian yang akan mendapatkan dari kami estafet, biar dari kelompok ulama, yang muda sekarang lah yang akan jadi ulama. Baik kelompok niniak mamak, maka yang muda itulah yang akan menggantikan niniak mamak. Biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, ilang niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Kutiko kalian lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini jadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak diladangkan ka ganti baladang lado, guno nak bujang digadangkan ka pambimbiang ayah kok tuo. Iyo pangganti awak. Mudah-mudahan ibu-ibu nan baranak bujang jo baranak gadih, kito doakan, "Ya Allah, janganlah anak saya terperosok ke narkoba. Ya Allah, lindungi anak saya, jangan mereka mencoba penyakit LGBT. Ya Allah, hindarkanlah dia dari perzinaan. Dan jauhkan anak-anak kami dari narkoba, ya Allah. Karena semuanya itu merusak masa depan dunia, apalagi masa depan akhirat." Lai sadoa awak sadonyo, pak-pak, ibu-ibu? Ambo, pak, kaum muslimin, seluruh jamaah nan mandanga kaji, di ma se ambo mangaji. Ambo mangaji nan paliang banyak jamaah mandanga baru di Selayang Baru di Pahang. Di ma tu? Itu jamaahnyo urang Pariaman sado. Bara nan ikuik mandanga di bawah tenda tu 3.000. Atunyo malamang 2.000 tabuang, dapek sakarek sorang. Lamang. Atunyo basi doncek, pak, dapek pitih 1 miliar pitih awak. Kaum muslimin. Nan kaduo, ari rayo patang, ambo khutbah di Masjid Raya Jihad Padang Panjang. Tu masjid gadang panjang, pak. Itu jamaahnyo sadonyo setelah diitung 2.150 urang. Ya kan? Ha, untuak surau tapi aia ko lah banyak juo mah. Tapi kok dimasuakan ka Musajik Raya Sumatera Barat, kok sasaf ko nyo. Ya, Pak. Tapi untuk ukuran musajik tapi aia ko lah banyak. Terdiri dari orang kampung yang menetap di sini. Terdiri urang sumando dari Bukittinggi nan babini siko. Ado lo urang siko nan tagadai ka Bukittinggi. Ah, begitulah kita lakukan asimilasi sehingga kita kaya dengan budaya, kita kaya dengan adat istiadat, dan kita saling mengenal. Apakah kita bersaudara sesuku, apakah kita bersaudara badunsanak ibu, badunsanak anduang. Ah, inilah gunanya kita bersilaturahim. Ambo yakin nan datang kini, ado ndak yang dari rantau? Alhamdulillah. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo. Ruponyo lasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kok lah habih dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, dasarnyo dari tanah juo. Mudah-mudahan beliau yang pulang kampung ini, sebanyak langkah datang ke Silungkang, sabanyak tu lo pahalo jo rasaki diagiah Allah. Amin. Kemudian urang nan manunggu di kampuang tu gadangnyo hatinyo. Ya kan? Urang rantau lakeh lah pulang, lah putuih hati dek taragak. Takana kutiko main ketek-ketek dulu. Mudah-mudahan sinergi antara orang rantau dengan orang kampung membangun negeri tercinta akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya. Tanpa satahu ambo, alah diadokan se judul aplikasi adaik basandi sarak. Namun nan Minangkabau memang itu, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi konsekuen kita mengamalkan. Kaum muslimin, a nan dimukasuik adat basandi sarak. Kutiko Datuak Katumangguangan jo Datuak Parapatiah di Minang ko, alah masuak Islam. Ah? Alun. Iya kan? Tapi beliau itu sudah punya adat. Ya kan? Sudah ada adat istiadatnya. Sehingga papatah beliau tu, niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Budi tajambua ka nan elok. A baa datuak nan duo tu dulu, walaupun Islam alun masuak. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Tumangguang jo Datuak Parpatiah, inyo barajo jo mupakaik. Jadi, a nan ka nyo karajoan mupakaik. Alah ado turun Al-Quran di Arab, alah, tapi di Minang alun tibo. Islam alun masuak. Kira-kira ada ndak tambahan dari agama Islam untuk menunjang pandapek Datuak nomor duo tadi? Lai. Apa bunyi ayatnya? "Wa amruhum syura bainahum." Mereka itu bermusyawarah dengan segala urusan. Jadi, ndak buliah kito gadang malendo, tajam mamutuih. Semuanya harus dengan musyawarah. Ah, itu aplikasi adaik. Kadang-kadang urang indak, Pak. Iya kan? Dikacak langan lah bak langan, dikacak batih lah bak batih. Barajo di ati, basutan di mato. Ndak mau dimasukkan rasa kebenaran. Iya kan? Ah, kemudian bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah, alun masuak Al-Quran, Datuak Parpatiah jo Datuak Katumangguangan lah mambuek papatah. Ah, tu, manimbang samo barek, maukua samo panjang. Ya kan? Ada turun Al-Quran yang menunjang itu? Ada. Ya kan? Kalau manimbang tu jan mangicuah, jan dibarek sabalahan. Maukua harus samo panjang. Ya kan? Ah, masuak Islam, bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Bunyi ayat untuk itu, "I'dilu huwa aqrabut taqwa." Berbuat adillah kamu. Adil itu kan meletakkan sesuatu di tempatnya. Itu yang adil. Sesuatu yang diletakkan di tempatnya, itulah yang dikatakan adil. Sabalun itu, Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah Nan Sabatang lah mambuek papatah adat juo. Makanya Islam masuk cepat orang Minang itu. Walaupun Buddha sudah dahulu masuk ke sini, Hindu telah dahulu masuk ke sini, tapi begitu Islam masuk, sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Di sinilah didudukkan aplikasi adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nah, samo jo rumah gadang bagonjong tu, Pak. Rumah gadang bagonjong tu ma nan dahulu sandinyo jo tunggaknyo? Nan dari kayu ko, nan dibuek mamak-mamak awak dulu. Bagaimana orang membuat rumah gadang tu, Pak? Nyo tabang kayu di rimbo, dek urang nan ka mambuek rumah. Atu tiok urang nan lalu, alah maelo kayu tu. Di ma rumah ka dibuek, lah sinan kayu tu. Co itu kegotong-royongan urang dulu. Ya kan? Samo jo mato garagaji, Pak. Mato garagaji tu tempang lataknyo, Pak, indak luruih, tapi nyo sapakaik. Dek sapakaik, pulang pai nyo mambawo kaputusan. Nyo ndak ado seminar gitu doh. Ya kan? Kayu nan tak putuih dinyo. Marantiah, banio, surian, kayu basi, rel kereta api, putuih dinyo. Jadi, kebersamaan akan mempermudah urusan. Abih tu urang awak mambuek rumah gadang tu, Pak. Lah tibo separannyo, rasuaknyo, tonggaknyo, dakek perumahan nan ka ditagakan tu. Atu lah tibo si tukang. Ko mamaek tonggak, ko mamaek paran, ko mamaek palanca. Ndak ado pakai paku tu doh, Pak. Ya kan? Balubang itu, basampa jo ruyuang. Atu mangko rumah gadang tu ari gampo, Pak. Nyo fleksibel tu. Caliak dek Pak, di Sulik Aia, di Baruah Bukik, di Muaro Labuah, di Kinari, tu kan banyak rumah gadang. Ndak ado nan runtuah ari gampo tu doh, Pak. Nyo bitu. Nyo ndak bapakuan. Kalau rumah batu, Pak, nyo co urang dek jin kanai gampo tu. Rarak-rarak se batunyo tu. Ado ndak urang dahulu tu sekolah di Fakultas Teknik Sipil? Indak. Tapi utaknyo utak minyak. Ba mambuek rumah tahan gempa. Itu. Lah sudah dipaek sadonyo, lah baitu, bantuaknyo bantuak kapa lo tu, Pak. Rumah gadang tu. Itu. Ndak luruih pasang tonggak jo palanca tu. Ha. Bantuak kapa. Alah salasai dipaek sadonyo, nyo kabek jo tali di ateh parannyo tu. Atu nyo elo basamo-samo, tagak. Pi di tanah baru. Anyo cari batu data. Namonyo sandi. Jadi, agamo Islam datang kudian, adaik lah ado, mangko Islam tibo, ditarimo sasuai dek adat, disorongkanlah sandi tu di bawah. Atu nan adaik basandi sarak. Sarak ko sandinyo Kitabullah. Pertanyaannya, sudahkah ini teraplikasikan semenjak Islam masuk ke Indonesia sampai sekarang? Alah, alah, tapi alun samparono. Sia se pamangku-pamangku adaik, Pak, acok kaum muslimin hukumnyo tu baliang kalau kanai pitih. Iyo apo ndak? Ini bapak-bapak. Itu nyo kanai. Kuncinyo di ma tu? Di nafsu. Nafsu tu nan mangendalikan bisikan setan. Ado sarang setan dalam dado, ado? Ado. Jantung sebelah kiri. Namanya fujur. Jantung sebelah kanan namanya takwa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Orang yang mengubah suatu hukum secara pribadi saja karena adanya uang, harta, dan segala macam, iko nan bafungsi sifat fujurnyo. Ya kan? Urang barabuik jo jadi datuak tu, Pak. Pinyo panjua tanah. Sansaro kamanakan ni. Baa maaplikasikan adaik basandi sarak? Kok indak ka tabantu dek awak kamanakan ko jo pancarian, pusakonyo jan dijua juo. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, tu. Urang Minang ko ndak buliah makan di pusako doh, Pak. Mambalo, mamaliaro, mauleh nama nan singkek, mangurang nama nan, manukuak nama nan kurang. Iya kan? Ha, itu. Jadi, kaum muslimin, kalau kito sabuik aplikasi tu, Pak, jauah panggang dari api leh. Namun, kito ndak putuih aso. Iya kan? Ndak putuih aso doh. Kita terus berjuang mengaplikasikan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Pak, ado jo dianggap urang adaik basandi sarak. Kalau urang maningga, Pak, harus segera dikuburkan atau dinanti jo pamili di Jakarta, di Jerman, di Pekanbaru dulu? Disegerakan. Sabagian di tanah Minang ko, Pak, batunggu anaknyo dari lua nagari. Bagaimana keadaan mayat tadi? Tibo anaknyo, nyo ndak sato mamandian doh, Pak. Nyo banyak pitih, nyo ungguakan pitih tu di muko urang mancabiak kapan. Ambo ka pai rapek ka Pekanbaru yo, salanggarakan salah mayik anak ambo ko, ceh. Mayik abak ambo ko, ceh. Nyo ndak sato doh, Pak. Nyo lah pai lo. Iya kan? Nah. Kemudian ado jo di suatu daerah, daerahnyo ndak kito sabuik. Ka mamandian mayik tu lamo lo nian mamak barundiang. Harus ado temala panimbo aia tu baisi sabun jo pitih, tu kain saruang ciek sorang. Kalau ndak ado adat namo deko ko, ndak jo mandian mayik lah. Ya kan? Mamandian mayik ko fardu kifayah, ndak paralu diupah tu. Diagiah lo kain saruang ciek, ko kain kapan nyo bawa lo pulang, nyo alun mati lai. Kan ado balabiah kain kapan tu, urang nan mandian tu mambawa pulang. Apakah ada ajaran agama seperti itu? Kalau ado, namo kitab fikihnyo? Ya kan? Jadi, kalau ada adat-adat istiadat, adat nan diadatkan tu batantangan jo Al-Quran, itu yang harus ditundukkan dengan peraturan Allah. Ya kan? Sabab paraturan Allah samo kupiah jo kapalo. Ma nan dahulu, kupiah jo kapalo? Dahulu kapalo. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Kalau lai indak gilo, atau kupiah nan nyo tuka. Tapi kalau urang gilo, kapalo nan nyo tarah. Anyo karihan jo paraturan adat setempat tu yang tidak sesuai dengan Islam. Peraturan tertinggi itu setelah kita memeluk agama Islam adalah peraturan Allah. Apak mambali oto, ado nan Mitsubishi pabriknyo, ado nan Honda, ado nan Toyota, ado nan Suzuki, ado nan Isuzu. Yo. Ado ndak buku petunjuknyo masiang-masiang? Kalau dipakai buku petunjuk Mitsubishi untuak Toyota, lai amuah? Cair masinnyo, Pak. Ya kan? Jadi masing-masing untuk merawatnya sudah ada buku petunjuknya. Yang menciptakan kita siapa? Allah. Jadi Al-Quran ko cocok na jo awak, Pak. Karano untuak maatur awak. Itu nan nyo sampaian dek ketua tadi. Ya kan? Kalau ada yang mengatakan Al-Quran ndak sesuai dengan zaman, harus diamandemen, harus direvisi, itu urang sekuler, orang liberal. Mana hukum Allah bisa direvisi, diamandemen? Itu ketetapan hukum yang menyelamatkan kita kalau kita amalkan. Ya kan? Jadi para jamaah, mendahulukan hukum Allah dari peraturan nagari awak, itulah aplikasi adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Iya kan? Nah, kalau para jamaah, Kalau mamiliaki tanah awak manuruik Islam, pagang gadai nan disuruah Islam atau jua bali? Apak lai mandanga YouTube Ustadz Gus Rizal? Lai. Itu nan ka didanga nah. Atu, sababnyo ketua ulama, ilmunyo banyak tu, Pak. Ya kan? Apak suko mandanga YouTube kaum muslimin, nan ustad kajinyo ado galak, ado TikTok. Itu banyak nampak dek ambo. Ambo nonton Ustaz Sawardi, ah, tu ah. Itu kajinyo ah. Kalau nan sabana kaji, Pak, tanyolah ka Ustaz Gus Rizal. Ya kan? Jadi, kalau ado urang maadoan tanah sawah ka Apak, ateh pagang gadai, jan dikawon juo. Yang disuruh itu jual beli. Gadai itu, Pak, itu ndak tajua tanah urang. Nah, jadi kalau ado jo mukasuik nak batanah, jua bali, jan pagang gadai jo. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Abih ko puta sakali kaset Ustaz Gus Rizal. Ambo sato manyampaian sajo tu nyo, karano ambo lai pandai lo mangecek di muko urang banyak ko. Tu. Iya kan? Jadi, mubalih ko, bapak-bapak, ibu-ibu, yang partamo, lidah jan gagok. Jan takuik dicaliak urang awak sadang mangaji tu, caliak lo nyo itu. Iya kan? Kok indak, ilang aka mangeceknyo, Pak. Iya kan? Caliak lo nyo. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Tu modal. Nan kaduo, jan gagok. Kalau gagok, ndak bisa jadi mubalih doh. Kak, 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 kak. Ah, lari sajo jamaah lai. Ada guru saya, Buya Haji Sayuti Katab. Itu beliau pergi ke Mekah itu 6 bulan, Pak. Jo kapa, pai 3 bulan, pulang 3 bulan. Sehinggo di ateh kapa tu, beliau pernah manikahan duda jo janda. Rupo kutiko manasik, nyo lah bakanai-kanai ati. Iya kan? Nah, dinikahlah di ateh kapa ka pai. Iya kan? Nah, beko di Tanah Suci kan nyo lah bebas, kalau lah sudah ibadah haji. Nah, itu ka Makkah dulu, Pak. Jo kapa aia, 6 bulan. Baliau tanyo di Makkah tu ka ulama Arab. "Kalian kalau di Arab ko, sudah hari rayo manga? Lai kunjuang mangunjuangi, lai." Ah, namonyo silaturrahim atau silaturrahmi. Ah, kami di Indonesia namonyo halal bihalal. Tapi itu ka urang Arab tu. Ma huwa halal bihalal? Ah, di siko ma fih, ndak ada di sini. Bang, kok ndak ado, itu kan bahaso Arab, kecek Buya tu. Iyo, iyo bahaso Arab itu. Tapi itu berat sekali. Kalau itu namanya, kita harus sesudah itu mengerjakan yang halal-halal saja. Ah, kiro-kiro, Pak, di Indonesia ko urang Islam nan paliang banyak. Sajak 1901 sampai kini lah 2025. Lah bara tahun halal bihalal. Tapi masih ado manipu rakyat oplosan Pertamax jo Pertalite. Coba bayangkan itu. Itu namonyo halal biharam. Bapak, Ibu, manggulai kambiang. Harum ndak gulai kambiang tu kalau bumbunyo langkok? Bukan sekedar harum, Pak. Urang sadang zikir tapangaruah dinyo. Asa babau gulai kambiang. Urang zikir baitu, "La ilaha illallah." Kan ado urang zikir bakareh model itu. "La ilaha illallah." Babau gulai kambiang tu dinyo, baitu keceknyo zikir. "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Dima urang manggulai kambiang saharum ko? Tatagun-tagunnyo zikir. Ya kan? Gulai kambiang yang begitu harum, talatak di ateh kancah, masih angek, rumah awak rumah lamo, lotengnyo tadie, kemudian lah tabuak, tacirik kuciang dari ateh loteng tu. Ya kan? Sagadang ape ko, jatuah ka dalam gulai kambiang tadi. Lai amuah jo awak makan? Lai amuah jo? Diambiak jo sanduak tu, dibuang. Cik kuciang tadi, amuah makan nan tingga? Ndak, Pak. Itu yang haram masuk kepada yang halal. Rusak nan halal. Ah, tapi di urang nan halal bihalal, Pak, hanyo korupsi je lai. Halal bihalal tu tiok masuak kantua mah, Pak. Namonyo dulu tu, namonyo open house. Oh. Namo ndak bagarah doh. Kan? Ah, beko sudah rayo tu lah korupsi lo liek. Ya kan? Ha. Bara triliun pitih timah nan nyo makan. Ya kan? Ni bapak-bapak, ibu. Ya kan? Jadi kaum muslimin yang terhormat, mengaplikasikan secara sempurna adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, samo jo makan buah simalakamo, Pak. Bab itu, kaum muslimin, anak ko kini banyak patuah ka ayahnyo jo induaknyo dari patuah ka mamak. Iyo apo ndak? Dahulu nan mambuek rumah gadang bagonjong tu mamak, kini nan mambuek rumah batu jendela kaco ayah. Iya kan? Jadi semuanya terjadi pergeseran nilai. Saya bukan putus asa, Pak, mengenai aplikasi adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah ko. Tapi penuh perjuangan yang ikhlas semua kita. Kita mulai dari diri pribadi. Ha, ciek se ambo keceknyo di. Apak lai suko anak Apak di SMP marokok? Lai? Ndak, Apak larang? Iyo. Ha, jan marokok yo, Nak. Abih ko, bali rokok untuak ayah lah. Itu ndak ka bawibawa kecek Apak suruah lai. Anak dilarang awak marokok. Iya kan? Ndak ada wibawa kita lagi. Ko baa ayah den ko, ado nyo larang marokok. Nyo sualian marokok. Iya kan? Nan kaduo, rokok tu, Pak, ndak ada manfaat. Ah, tandonyo. Apak-apak nan parokok, ado ndak maajak urang rumah minum kopi tu, ah? Tu dikalua rokok. "Diak, siko lah duduak jo uda marokok awak," lai dah. Indak ado doh, Pak. Ambo nan samaso parokok, ndak ado doh maajak ibu marokok tu. Baitu jo anak-anak awak, "Siko yo, Nak, marokok samo jo ayah," ndak ado. Iya kan? Ah, jadi apak nan barokok baranti lah lai. Tagamang apak di sarugo nanti. Di sarugo ndak ado rokok. Baa kok ndak ado, Pak Ustaz? Kalau ado di sarugo rokok tu, nyo asiang lo dek malaikat Ridwan tu asbak. Baitu triliun isi sarugo tu, triliun manusia. Bara asbaknyo? Bara abu rokok nan baserak-serak? Sia ka mambarasiahan? Sedangkan sorga hanya tempat menuai, tidak tempat menyemai. Iya kan? Kita di sorga itu ndak ada kegiatan salat, puasa lagi. Itu beramal ndak ado lagi. Tapi perkataan salaman salama, WC ndak ado sinan. Jadi, kalau awak tasasak buang aia, kama? Kalau ado lo WC, Pak, tu ado lo urang mambarasiahan WC. Tu ado lo alat pambarasihnyo, karajo jo urang di sarugo tu lai. Jadi, bagaimana caranya? Kata Rasulullah, iya kan? Di sorga itu nanti, makanan lamak-lamak awak ndak buang aia. Makanan yang tidak berguna bagi sistem tubuh diubah oleh Allah jadi keringat. Dan keringat itu keluar melalui pori kita, baunya bau parfum kasturi. Ado ndak ibu nan kamari mandanga kaji ko pakai parfum kasturi? Nyo iklankan di HP mah, lai ado? Kalau ado itu kantau tu. Nan asli itu dalam, baun itu paluah awak di sarugo nanti. Ya kan? Ini bapak-bapak. Pernah ditanyo urang ka Ustaz Samad, "Ustaz, lai ado rokok dalam sarugo?" Ustaz Samad ketawa, dia maindakkan indak, maiyoan indak. Ah, katonyo, nyo baco surek Fussilat ayat 34. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma taddaun." Apa yang engkau inginkan, disediakan. Apa yang engkau minta, diberikan. Cuma, Pak, tapaso manyalai rokok ko ka narako je. Ah, kecek urang nan batanyo, ai, ai, ai. Artinya apa? Iya kan? Yang membuat sarok, nan membuat kotoran, ndak ado dalam Ndak ado sarugo, Pak. Ndak ado. Di sorga itu tempat suci, bersih. Ya kan? Jadi kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito ndak baputuih aso doh, Pak. Tatap kito pakai dengan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Tapi ndak bisa marubah sarupo mambaliak tapak tangan. Gangguannyo nan lain banyak, Pak. Cubolah Pak paratian anak cucu awak kini dibawo nyo pulang ka kampuang, Pak. Nyo bitu se. Di ma sekolah? SMP, ceh. Lah kelas bara? Kelas 2, ceh. Urang batanyo, ndak caliak. Ya kan? Apa yang kurang menurut Bapak? Adab atau akhlak? Cubolah sabalun ado HP, Pak, maso awak dulu. Lai sehat se inyiak, dicaliak matonyo. Tu nyo gosok-gosok kapalo awak. Ya kan? Kini ndak ado anak-anak model itu. Ha. Ayah jo induaknyo bangga tu anak tu ba-HP Android. Nan nyo caliak di dalam gambar porno. Ah, sudah tu nyo pai bakemah jo laki-laki ka Puncak Lumindai. Ya kan? Ha, keceknyo, awak ka pai bakemah yo, Pa, Mak, jo sia? Ko laki-laki atau padusi? Ha? Laki-laki. A padusi ka pai bakemah jo laki-laki ka tampek nan langang? Ah, kecek induaknyo, "Pailah, Nak. Dari dingin bao tarason gayo." Ah, tu bikonyo datang lo ka ayahnyo. "Yah, awak buliah pai bakemah dek ama." "Kama?" "Ka ladang padi dakek Indaruang." Ya kan? Jo sia pai? Mahasiswa, kalau jo mahasiswa basamo-samo jo dosen buliah. Itu ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka kegiatan sekolah. Kalau siswa ada guru pendidik. Tapi kalau kamu saja bujang jo gadih, masih di SMA kelas 3 jo kelas 2, durian kalau babaua jo antimun, bia taimpik, bia maimpik, antimun cayia. Jan pai lai, Nak, ayah urang terhormat di kampuang ko. Ah, kecek induaknyo, "Padia salah Da, je. Uda ndak mancubo mudo lo dulu mah," cek. Ah, nan datuak ko takuik di bini. Iya kan? Takuik di bini, "Apo dia se anak ko pai." 4 bulan pulang bakemah tu. Ueh. Ndak mutah masuak angin dah. Masuak angin lain lah. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, dipareso kironyo positif. Ya kan? Tapaso dinikahan. 3 bulan lo sudah nikah, lahia anak padusi. Banyak ndak tantangan? Banyak, Bapak-bapak. Ya kan? A nan jadi pangka bala sabananyo apo tu, Ustaz? Untuak manggaduah awak supayo sasek di dunia ko. Bia ayah, bia ayah tiri, bia ibu kanduang, bia mandeh tiri. Tu banyak tajadi kini, Pak. Ayahnyo ko babini mudo. Anak tiri bini ko lah bujang. Ayahnyo ko karajo ka lua nagari. Iya kan? Apo cara lah anak tiri ko jo induaknyo? Bahaso Piamannyo step mother. Iya kan? Ibu tiri. Anak tirinyo tu mamuehan nafsunyo lai. Suaminyo kalua. Coba bayangkan itu. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak. Ambo ndak heran kalau ari gampo, tsunami, banjir. Tandonyo di nagari tu banyak urang babuek doso. Kecek urang ahli-ahli geologi, kan apa, patahan-patahan alam. Alam kurang bersahabat. Cahaya tidak, apa namanya, kondisi angin tidak menentu. Ndak ado urang mangkaji sacaro agamo doh, Pak. Bacalah umat kaum Ad, ya kan, umat Nabi Su'aib. Kenapa gempa besar, angin sar-sar datang? Karena umatnya melanggar aturan Allah. Nan mambisiakan ka ati awak tu, namonyo jinnah. Apak nan saumua jo ambo, lai takana kalau baraja awak mangaji surek Amma, alun bapasambuangan hurufnyo lai, ciek-ciek baru, ba dateh ba, ba bawah bi, ba dapan bu, ba, bi, bu. Ha. Ba da te ba, ba bawa bi, lam dapan lu, ba, bi, lu. Ha. Ya kan? Ah, tibo di huruf jim, tapi barihnyo tanwin. Ah, tu balagu lah tu. Jim duo di ateh jan, jim duo di bawah jin, jim duo di dapan jun, jan, jin, jun. Ha, beko mulai marangkai tigo huruf. Alif da te a, nun da te na, kaf mim dapan kum. A, anakum. Ah, kemudian baru diparangkaian huruf tu sado. Kini kan metode Iqra namonyo. Ada tiga huruf jim. Jim yang berbahaya bagi kita adalah jinnah. Jinnah itulah asalnya iblis. Wa kana minal jinni. Iblis nan tak amuah mambari hormat ka Nabi Adam tu dari bangsa jin. Jadi, jin itu yang tidak patuh kepada Allah jadi iblis. Manusia nan tak patuh ka Allah jadi setan. Di ma Ustaz tahu? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nan maasut-asut tu duo, Pak, jin ciek, manusia ciek. Kalau manusia nyo ubah dek bangsonyo sendiri namonyo, provokator. Itu istilah barunyo kini. Jadi, kalau ada kita menghasut supayo urang pacah, supayo urang lago pagai, itu urang nan maasut tu lah jadi syaitan. Karajo awak disuruah dek Allah di dunia ko mandamaikan urang, Pak. Ndak mahasut doh. Mandamaikan. Kalau orang yang dihasut tadi karena emosinya sampai membunuh, ma nan besar dosonyo jo urang nan mahasut tadi? Kalau ndak dihasut, nyo ndak jadi mambunuah doh. Iya kan? Nah, akana-kana salah diri awak sudah rayo ko, lah tamasuak setan awak atau lai masih urang bariman? Kana-kana se parangai awak tiok ari. Itu, Pak. Kalau urang manuduah awak setan tu, berang awak. Ah, baa parangai awak? Puaso lah 30 hari dilatiah. Lah salat Idul Fitri, balikin saruang baru, baju baru, ya kan? Salendang baru, bini baru. Ah, bagaimana kita? Apakah sudah tiba kita di derajat takwa? Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Apakah sudah sampai kita kepada takwa? Jawabannya yang tahu kita sendiri. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Bu! Oh, Bu. Ibu lai akur se jo suami? Ibu-ibu muda ko, ah. Kalau nan gaek ko kadang-kadang lakinyo ndak ado lai samo jo ambo. Lah gaek ndak ado bini lai, bini mati. Iya kan? Batanyo ciek Buya ka ibu-ibu muda, lai buliah? Baa mangko laki-laki suko minum kopi di lapau? Iya kan? Ha. Ambo tadi lansuang dikunjuangi urang lapau ka musajik ko. "Ah, buek ko, Ustaz, teh talua tapai, nasi goreng, soto." Acu itu urang lapau ko. Lun tibo awak di lapaunyo tu doh lai. Iya kan? Iko ibu ndak, pulang laki di rumah, "Kama tadi, lamo na pulang," cek. Atau ko nyo pai jo baliak lai. Nyo bae badomino sampai jam 2 malam. Ibu lah bitu sajo di ateh kasua. Jadi, satangah jam laki ka pulang tu, kok ingin mengaplikasikan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Dipakai baju nan barasiah, digosok gigi, muko diagiah badak Avon, badan diagiah hand body. Jolong duduaknyo, tu kopi ginseng lah ambo masak, Da. Ari dek dingin, mandilah Uda, tu aia lah ambo angekan. Kalau kami malayani suami tu lahia batin sarupo itu, Buya, baa kami, walakal jannah. Kalian masuk sorga, nak. Ya kan? Memanggil ibu, memanggil suami. Setelah kita bersuami, "Mak, sabanta yo, Mak, suami ambo mamanggia baru." Ah, buliah cak itu. Panggilan suami dulu. Apalagi kalau suami berkehendak berhubungan badan, istri mangatokan litak, ndak amuah, ya kan? Itu nyo sumpah dek malaikat sampai pagi. Ya kan? Jan tajadi itu di rumah tanggo dek urang padusi. Ya kan? Jangan. Karena itu termasuk nafkah, menyenangkan hati suami. Upahnyo sarugo. A kalabihan masuak sarugo tu, ananda nanti ndak paralu babadak di sarugo tu, rancaknyo dari dalam, karena cahaya nur. Di sorga tu ndak paralu babadak, awak rancak taruih. Mudo taruih. Ha. Kito nan laki-laki ko, Pak, wajah 25 tahun, kulik putiah rancak, tinggi satinggi Nabi Adam. Nah, coba bayangkan dek Apak tu. Wajah awak 25 tahun. Kemudian, ndak ado asam urat, ndak ado asam lambuang. Ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi. Di dunia ko kan ciek asam padeh nan lamaknyo. Tapi kalau lah asam lambuang jo asam urat, caliak ko. Ndak pandai basimpuah sumbayang. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Itu. Iya ndak? Tapi rancak lo baliau sarupo itu, bisa duduak bajuntai sarupo ustaz. Kito doa baliau capek sehat. Begitu sakit kaki beliau, tapi beliau hadir jo di surau tapi aia. Mudah-mudahan dengan semangat beliau sebagai orang tua, beliau tu ketek dari ambo 2 tahun, mudah-mudahan beliau bisa terus memotivasi yang muda ini untuk pengganti beliau. Amin. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nanti tinggi awak bara di sarugo? 60 meter satinggi Nabi Adam, kulik, jadi nan itam-itam singkek ko saba sajo lah. Nanti di sarugo tinggi samampai, kulik putiah. Ibu-ibu satinggi sia? Satinggi Siti Hawa. Bara? 50 meter. Iya kan? Kulik putiah, wajah 19 tahun. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Salamonyo mode itu. Kalau di dunia ko kan barubah-rubah bantuak awak taruih, Pak. Caliaklah dek Apak foto marapulai Apak 40 tahun nan lalu. Caliak kini. Ndak jauah bedanyo, Pak. Iya kan? Ah, di akhirat nanti awak kekal semudo tu. Mangko untuak itu, Pak, kecek Nabi, saba sajolah, Pak, babini ciek di dunia ko di. Kalau Apak masuak sarugo nanti, diciptakan oleh Allah hurun ain. Urang awak manyabuik bidadari, masiang-masiang awak sambilan. Ado nan heran lah, baa mangko sambilan nan bininyo agiah dek Allah di sarugo tu. Tambah lo bini awak ciek masuak sarugo, nyo mudo lo. Ya kan? 10. Karano awak mudo taruih, tenaga batin awak tu kuaik. Ha, tu, Pak. Kalau kini lah takaik kami ko lah, biaso murik ko lah layu sadonyo. Ado kan lah, Pak. Ado. Ambo ko umua 40, 45 ko, Pak, lah babini ambo ko. Ya kan? Umua 73 tu, Pak, kaum muslimin, tu usia ampia mati lai. Jan bini jo dikana lai. Ya kan? Ibu-ibu, kalau ado suami sagaek ambo ko, matinyo jan ditangih jo, doaan se lai. Urang lah patuik mati jo tu. Ustaz lah patuik lo mati tu, alah. Baa mangko alun, ambo tatap didoanyo dek kaum muslimin ko. Tu nan ambo curitoan tadi, Pak. Di Malaysia, Pahang tu, itu 3.000 jamaah urang Pariaman. Setelah ambo salasai mangaji, kecek protokol, "Mari kita doakan Ustaz Ristawardi ini badannya sehat." Amin, kecek jamaah 3.000 tu. Iya kan? Nah. Kok ado nan ka manyumpahi ambo, ciek-ciek dalam ati lo tu. Aden se nyo singguang dek ustaz ko, maji nan ka mati je lah inyo. Ha, bapak-bapak, ibu-ibu, tapi nan mandoaan sehat banyak. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Buliah. Di ma latak Jalan Batu Busuak tu, di tampek ambo tingga tu di Padang? Di baliak jalan Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok ka Padang lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, pulanglah ka rumah masiang-masiang. Kalau ado nan tasingguang jo kecek ambo, Pak, ambo mohon maaf lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ambo pai lai di. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.